A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh wuov mbuo aengx duqv daaih yiem naaiv buangh doic. Tov Ziouv ganh ceix ninh nyei en, ninh fuqv njiec daaih taux meih mbuo yietc zungv, njiec taux mbuo nyei hmuangv doic caux mbuo nyei biauv zong mienh oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux dorh fu'jueiv nyei jauv oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux ndau wuov, haaix nyungc zoux bun fu'jueiv haiz jangx domh mienh nzorng ninh mbuo, fai domh mienh nqemh ninh mbuo. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv deix jauv. Ih zanc nor dangh mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv nquanh nquan wuov. Se gorngv fu'jueiv mbuo gorngv haaix nyungc ninh mv muangx, zueiz jienv ndau nquanh nquan nyei mv dongz, mv gunv sic mbuo gorngv, gorngv yaac baeqc baeqc gorngv, gorngv yaac buatc nquanh nquan wuov. Nquanh nquan se m'normh jouv jou nyei, nquanh nquan nyei yiem jienv wuov mv baac haaix jangx mbuo gorngv nyei waac mv bieqc ninh mbuo nyei m'normh nyungc waac, haaix jangx ninh mbuo mv haiz nor. Hnangv naaic mbuo gorngv, gorngv ndongc haaix buatc nquanh nquan wuov, haaix jangx mv zeiz gorngv ninh nor. Naaiv se mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei waac. Mangc gaax dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. muoz-doic, mbuo muangx liuz nzung, nzunc mbuo gorngv taux dongh mbuo zoux daaih bun fu'jueiv haiz, fu'jueiv zanc, fai mbuo nqemh mbuo mv a'hneiv ninh mbuo, mbuo mv hnamv ninh mbuo, se hnangv haaix nor zoux. Se gorngv mbuo zanc-zanc gorngv doqc ninh mbuo, zoux haaix nyungc mbuo yaac lorz waac daaih gorngv doqc, gorngv waac daaih daanc jienv deix, daanc jienv deix mbuo ganh nyei fu'jueiv. Ninh doqc sou haih nyei, mv baac mbuo gorngv ninh doqc sou mv haih. Ninh ziangh horngh nyei, mbuo yaac kungx gorngv ninh mv ziangh horngh. Haaix nyungc yaac baac mbuo daaih lorz nyungc daaih gorngv ninh. Se gorngv mbuo zanc-zanc hnangv nor zoux, fu'jueiv haiz mbuo maiv oix ninh mbuo, haiz ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac mv benx, zoux haaix nyungc yaac mv horpc mbuo nyei hnyouv, zoux haaix nyungc yaac haih jangx dorngc mbuo nor, mbuo buatc jiex nyungc domh mienh nyei fai? Fu'jueiv ndongc haaix ziangh horngh nor, mbuo gorngv fu'jueiv m'normh hoz. Fu'jueiv ndongc haaix muangx waac nor, gorngv nqemh fu'jueiv mv muangx waac. Fu'jueiv zoux gong ndongc wuov nyei jienh, haaix nyungc yaac tengx jienv zoux. Mv baac kungx gorngv nqemh fu'jueiv lueic haic, haaix nyungc yaac mv haih zoux, haaix nyungc yaac bangc mv zuqc, heuc zoux haaix nyungc yaac maiv haih, kungx haih nyanc hnangv, mv haih zoux. Naaiv se mv zeiz gorngv fu'jueiv mv haih, mv baac domh mienh ganh gorngv. Se gorngv mbuo zanc-zanc hnangv naaic zoux, fu'jueiv ziouc haiz ninh mbuo naaic ziangh duqv zanc, ziangh daaih maiv lamh longc. Domh mienh mv a'hneiv ninh mbuo. Domh mienh kungx gorngv doqc ninh mbuo. Ei domh mienh gorngv nyei waac naaic, mbuo naaic ziangh ziangh yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Zoux haaix nyungc yaac baac domh mienh mv funx. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, za'gengh korv-lienh yaac korv-lienh mv liuz aqv, weic zuqc fu'jueiv za'gengh yietc liuz hnyouv nzauh. Ninh mbuo ganh yaac oix zuqc nqemh ninh mbuo ganh, weic zuqc domh mienh nqemh ninh mbuo ndaangc. Aengx maaih nyungc dongh mbuo zanc-zanc zoux bun fu'jueiv haiz ninh mbuo naaic maiv lamh kaux, mienh mv a'hneiv ninh mbuo, se mbuo zorqv mbuo nyei fu'jueiv mingh beiv ganh dauh, mbuo jienx beiv nyei fai? Nyei hnamv daaih, mbuo mienh naaiv nzengc nzengc beiv nyei. Mbuo beiv naaic mbuo ceng mienh nyei zatv mbuo nyei, taaih mienh nyei zatv mbuo nyei gorngv doqc. Mbuo beiv nyei ziangh hoc mbuo nzengc hnangv nor zoux. Maaih deix mbuo heuc ninh mangc gaax haaix dauh haaix dauh wuov, ndongc haaix maaih banh zeic, domh mienh zungv mv zuqc zoux gong. Ninh ganh loz-hnoi haih baeng gorn mingh zoux gong, haih dorh jienv gong-mienh mingh liangx mingh ndeic. Ninh ganh haih njiec mungv, ninh ganh haih mingh lorz ndie-sai, ninh ganh haih zoux cuotv haaix nyungc haaix nyungc. Maaih deix mbuo beiv gorngv, mangc gaax haaix dauh haaix dauh wuov, lorz jaa dorng jienv, haih bouc ninh nyei domh mienh. Meih aeqv, ndongc naaiv hlo, gox korqv aqv, zoux se mv maaih jaa. Meih naaic daaih mv benx, mv maaih haaix dauh oix longc meih. Fai meih naaic daaih cuotv seix daaih hoic yie mbuo. Meih zungv zoux dorc, meih zoux gorx, mv baac meih mangc gaax wuov dauh. Wuov dauh haih zoux cuotv ziex nyungc banh zeic nyei. Meih haiz mv nyaiv? Meih mv nyaiv, mv baac yie mbuo nyaiv haic niaa. Maaih deix domh mienh zanc-zanc hnangv nor beiv. Maaih deix beiv gorngv mienh haih zoux, mbuo nyei maiv haih zoux. Mienh nyei maaih banh zeic, mbuo nyei mv maaih banh zeic. Mbuo beiv gau zoux bun fu'jueiv, cingx naaic haiz ninh mbuo gengh zanc, yaac mv haih hnangv nor zoux aqv. Beiv gau ninh mbuo ganh zungv haiz hnyouv mau nzengc, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Ziex nzunc fu'jueiv hnamv-hngongx, zoux gau ninh hngongx sic se weic zuqc domh mienh zanc-zanc gorngv gau ninh mbuo haiz mv fungc zoux aqv. Gorngv gau ninh mbuo za'gengh haiz mv maaih dorngx kaux, kaux haaix yaac mv zeiz. Ninh mbuo hnamv cuotv nyungc za'eix ninh mbuo ziouc zoux wuov nyungc aqv. Mbuo mienh nzengc nzengc camv, mbuo caux domh mienh gorngv waac hnangv, mbuo mv caux fu'jueiv. Mbuo caux domh mienh gorngv yaac mv caux mbuo nyei hmuangv doic gorngv, mv caux mbuo juangc biauv nyei mienh gorngv. Mbuo caux ga'nyiec laangz zaangc nyei mienh gorngv. Domh mienh mv caux fu'jueiv nziaauc, mv caux fu'jueiv gorngv waac, yaac mv caux fu'jueiv jiuv nziaauc. Lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh, mbuo mangc jienv gong zoux, mbuo buatc caux fu'jueiv gorngv waac fai caux fu'jueiv jiuv nziaauc naaic benx mv maaih mueiz, benx maiv lamh longc nyei sic, zoux bun mbuo ziang naaic mangc piex, mangc aiv caux fu'jueiv gorngv nyei sic. Gengh zien fu'jueiv naaic, ninh gengh haih zoux gong. Ninh jiuv nziaauc naaic dorngx ninh zoux gong. Hnangv naaic mv gunv ninh haih zorqv la'bieiv lapv jienv, fai zorqv ndiangx daaih mbaih jienv bun ndiangx mv ndortv, Jiu haaix nyungc da'faanh haih zoux duqv longx. Naaiv ninh funx gorngv ninh nyei domh banh zeic dongh naaic aqv. Mv baac mbuo domh mienh mbuo haih gorngv doqc zeiz nyei saah? Gorngv doqc mv gaux, mbuo ziouc se aengx jatv doqc nyei. Maaih ziex nzunc mbuo ganh zoux bun fu'jueiv gangh. Fu'jueiv naaic haiz jiuv haaix nyungc yaac haiz maaih mueiz nzengc. Se gorngv fu'jueiv mv jiuv a'nziaauc, hlo daaih ninh mv haih zoux gong. Fu'jueiv jiuv a'nziaauc se benx yietc nyungc gong. Fu'jueiv tiux yaac benx yietc nyungc gong. Hnangv naaic mbuo domh mienh oix zuqc bieqc hnyouv, mbuo zuqc hiuv taux fu'jueiv se benx zuqc haaix nyungc fu'jueiv, liuz mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor puix mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo mingh zoux gong kouv, fu'jueiv yiem biauv nyienz ninh mbuo mv baac daaih kouv nyei. Se gorngv fu'jueiv ziangh hnoi nyei mv tiux, mv jiuv a'nziaauc, ninh mv kouv, ziangh hnoi zueiz jienv, hnangv naaic hitv hmuangx ninh yaac mv oix bueix njormh, ninh yaac mv oix zoux haaix nyungc aqv. Weic naaiv fu'jueiv ninh mbuo tiux faaux tiux njiec, naaiv se benx nyungc zoux gong nyei jauv, benx nyungc cuotv qaqv nyei jauv. Mbuo mangc fu'jueiv maah, ninh mbuo tiux ga'naaiv ziangh sin hanc mbiuqc mbiuqv nyei. Hitv deix njormh nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac za'gengh njormh duqv kuv, mbuo buatc nyei fai? Mbuo domh mienh mv duqv hnangv fu'jueiv nor tiux. Meih jaa yiem dingc, meih jaa mv zoux gong, mbuo jaa bueix mv njormh. Se gorngv lungh hnoi zoux gong kouv nyei mienh, zoux gong kouv liuz lungh hnoi mbuo yaac mv duqv njangx nor, lungh muonz mbuo haih bueix duqv njormh. Mv baac dongh waac zoux gong maiv nangc cuotv hanc fai mv nangc zuqc nyutc puix nyei mienh, bueix maiv nangc njormh. Hnangv naaic fu'jueiv naaic ninh tiux se benx nyungc dongh waac tengx bun ninh bueix njormh kuv, nyanc hnaangx kuv. Weic naaiv mbuo zuqc lorz ziangh hoc caux fu'jueiv gorngv waac. Ih hnoi mv gunv ninh nyienz haaix nyungc, jiuv haaix nyungc, mbuo zuqc buatc gorngv, o, naaic longc jienv nyei. Fu'jueiv buatc jienv, mbuo yietc zuqc gan jienv ninh gorngv jienv nyei. Oix zuqc naaic joux ninh, lorz qangx caux ninh jiuv a'nziaauc. Mbuo bingx jienv heuc ninh lorz, fai heuc ninh bingx jienv aav dangh mbuo mingh lorz ninh, fai ninh gorngv ninh zouv lai-hnaangx bun mbuo nyanc, ninh hiuv daaih bun mbuo, mbuo yaac zuqc zipv jienv, yaac za'gengh oix zuqc zoux ziangx nyanc mi'aqv, kuv nyei. Se gorngv ninh jiuv maaic ga'naaiv, mbuo yaac zuqc tengx ninh maaiz. Aav dangh zoux nzengc, mbuo zuqc aengx zoux maaic ga'naaiv nyei mienh, heuc ninh tengx mbuo maaiz ga'naaiv. Fai nzunc baav fu'jueiv zoux ndie-sai, heuc mbuo zoux baengc mienh, ninh tengx mbuo baqv ndie, bun ndie mbuo nyanc. Tiuv jienv aav dangh heuc mbuo zoux ndie-sai, ninh laengz benx butv-baengc mienh, heuc mbuo tengx ninh zaah baengc, mbuo yaac caux ninh jiuv. Fai maaih deix jiuv a'nziaauc, maaih dauh benx die, maaih dauh benx maa, maaih dauh benx fu'jueiv. Se gorngv fu'jueiv hlo deix, ninh mbuo mingh doqc sou, ninh ziouc haih jiuv a'nziaauc, ninh ganh benx waac fin-saeng njaaux sou, heuc mbuo benx fu'jueiv, benx ninh nyei horqc saeng. Ninh njaaux haaix nyungc mbuo, heuc mbuo gan ninh gorngv, mbuo yaac gan jienv ninh gorngv. Se gorngv zoux daaih mv horpc, ninh njaaux mbuo, mbuo yaac zuqc zoux ziangx benx fu'jueiv muangx ninh njaaux. Fu'jueiv jiuv a'nziaauc nyei jauv maaih ziex nyungc. Sieqv maaih ganh nyungc nyienz, dorn aengx ganh nyungc nyienz. Faix nyei ziangh hoc ninh jiuv ganh nyungc, hlo deix ninh aengx jiuv ganh nyungc. Weic zuqc fu'jueiv nyei hnyouv naaic ninh zanc-zanc hnamv taux dongh ninh oix zoux nyei jauv. Ninh yaac zanc-zanc waac fangx hnamv taux dongh ninh oix buatc nyei, ninh cingx daaih zoux benx jiuv a'nziaauc nyei jauv cuotv daaih. Weic naaiv mbuo domh mienh zuqc bieqc hnyouv fu'jueiv. Mv zeiz nqemh fu'jueiv nyienz naaic maiv lamh longc. Mbuo zoux gong ndongc haaix kouv, mbuo yiem naaic jiuv a'nziaauc. Fu'jueiv nyei gong se jiuv a'nziaauc. Fu'jueiv nyei gong se tiux a'nziaauc. Naaiv mbuo mv dungx mingh gorngv fu'jueiv orqc. Lengc jeiv nyei mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo mv oix caux fu'jueiv gorngv waac. Se gorngv faix nyei ziangh hoc mbuo mv caux ninh gorngv, zuov taux ninh hlo daaih, mbuo hnangv daaih nor caux ninh gorngv nyungc waac aqv. Fu'jueiv yaac mv maaih waac caux mbuo gorngv. Aav dangh maaih nyungc ninh maiv doic mbuox mbuo. Weic naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, ziex nzunc mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo laaic zoux fu'jueiv naaic mv a'hneiv, mv oix gorngv nyungc bun mbuo muangx. Weic zuqc fu'jueiv gorngv nyungc mbuox mbuo, mbuo yaac buatc naaic benx maiv lamh longc nyei sic. Mbuo buatc mv zuqc hietv hnyouv, mv zuqc muangx, mbuo buatc gong gauh jienv fu'jueiv. Fu'jueiv gorngv nyungc mbuox mbuo, mbuo yaac mv oix guangc ziangh hoc. Heuc ninh mv dungx gorngv, mv zuqc gorngv aqv, la'huotv haic, dungx ko lo, die kouv haic, mv dungx gorngv. Aa maa mv maaih ziangh hoc. Aa maa huaang haic, oix mingh zoux naaiv, oix mingh zoux wuov. Mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo zorqv fu'jueiv puotv go, puotv guangc mingh. Mbuo zunc fu'jueiv mingh lorz ninh nyei m'gux, lorz ninh nyei ong, fai zunc fu'jueiv mingh gan ninh nyei doic. Puotv mingh haaix yaac duqv nyei, da'faanh mv daaih nyauv zuqc mbuo. Mbuo hnangv nor zoux se dorngx mbuo mangc fu'jueiv zanc, fai mbuo mv buatc fu'jueiv. Mbuo zoux nyungc mbuo mv funx ninh. Hnangv naaic fu'jueiv cingx daaih haiz ninh mbuo yiem biauv mv yiem biauv, ninh mbuo yiem mv yiem yaac haaix jangx zoux mv cuotv nyungc. Zoux nyungc yaac baac haaix jangx domh mienh mv maaih dorngx a'hneiv ninh mbuo nor. Maaih deix mbuo hiuv, maaih deix mbuo mv hiuv. Maaih deix caux bouc zoux. Hnangv naaic mbuo oix zoux haaix nyungc yaac zeiz jangx jienv oc. Mbuo zoux nyei caux mbuo gorngv nyei, mv deix yietc zungv naaiv, ninh haih benx ndau wuov fu'jueiv nyei maengc nyei ndoqv. Ziangh maengc oix zuqc maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, ninh cingx daaih haih wuonv. Se gorngv ziangh maengc mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, ninh nyei nzungh mv maaih dorngx njiec, mv maaih dorngx nyau, mv maaih dorngx bangc. Fu'jueiv naaic mbuo ganh nyei nziaamv-fei, mbuo ganh yungz daaih. Se gorngv mbuo ganh yaac mv maaih hnyouv zorngh, mv maaih hnyouv daaix, mv maaih hnyouv goux mbuo ganh nyei fu'jueiv, mv maaih ziangh hoc njaaux, mv oix zorqv ziangh hoc daaih njaaux ninh, nyungc fu'jueiv hnangv haaix nor zoux? Fu'jueiv oix zuqc mingh kaux haaix dauh? Fai fu'jueiv oix zuqc mingh bangc haaix dauh? Bangc haaix dauh yaac mv ndongc ninh domh mienh. Se gorngv ninh domh mienh zungv nqemh ninh, mv oix bun ninh taux fatv, nyungc mbuo hnamv daaih, nqa'haav nyei mienh aengx maaih haaix dauh, dongh wuov corc aengx maaih hnyouv hnamv mbuo nyei fu'jueiv, korv-lienh ninh, yaac bieqc hnyouv ninh, oix duqv lorz nyei. Se gorngv lorz duqv nor, nqa'haav hingv fu'jueiv maaih haaix nyungc ninh mv mbuox meih, ninh mingh mbuox dongh wuov hnamv ninh, bieqc hnyouv ninh wuov dauh. Maaih nyungc fu'jueiv mbuox wuov laanh mienh ndaangc, nqa'haav mbuox meih, meih haih hnyouv mun nyei fai? Ziex nzunc fu'jueiv zoux sic daaih haaix jangx mv funx mbuo, haaix jangx zorqv mbuo cih cuotv mingh. Naaic za'gengh zien nor, mbuo ganh zoux ndaangc, fu'jueiv cingx daaih hnangv nor zoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac, yietc zungv naaiv benx yietc nyungc dongh wuov tengx fu'jueiv dimc jienv fu'jueiv nyei hnyouv, dimc jienv ninh mbuo nyei gorn-ndoqv. Nqa'haav hingv ninh mbuo maaih jaa, ninh mbuo duqv benx domh mienh, duqv zoux diex, duqv zoux maac, ninh mbuo daaih gan jienv meih zoux mbiec mingh. Meih ganh hnamv mangc gaax, ih zanc meih zoux nyei sic, ih zanc meih dorh fu'jueiv, ziex nyungc za'eix meih mv zeiz zuotc meih nyei domh mienh daaih. Maaih ziex nyungc dongh mbuo ganh hoqc hiuv siang nyei tim bieqc daaih. Mv baac aengx maaih ziex nyungc dongh mbuo ganh domh mienh zoux. Mbuo zuotc mbuo nyei m'gux, zuotc mbuo nyei ong, zuotc mbuo nyei maac. Haaix dauh dorh mbuo gauh camv, haaix dauh zanc-zanc caux mbuo gorngv waac, mbuo gauh a'hneiv wuov dauh, mbuo yaac gauh zuotc wuov dauh camv. Hnangv naaic se gorngv mbuo nyei gong mbuo yaac mv laengz zoux, mbuo aengx bienv mingh bun ganh dauh. Hnangv nor nyei haaix dauh haih liuc leiz norm gong? Liuc leiz fu'jueiv se benx nyungc domh gong. Mbuo mv dungx hnamv gorngv naaiv se mv zeiz, naaiv se benx ndau waac la'guaih camv bieqc daaih. Mbuo longc deix zoux gong nyei qangx, longc deix diqv dien dongh wuov mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc goux mangc fu'jueiv, naaiv se mv zeiz. Mbuo zuqc mangc fu'jueiv ndaangc, zuqc dorh ninh, oix zuqc maaih kuv nyungc zeiv bun ninh zuotc, bun ninh nyei m'zing duqv mangc kuv nyungc zeiv, bun ninh nyei m'normh duqv muangx haiz kuv waac, bun ninh duqv yangh kuv jauv, duqv zoux kuv sic, weic zuqc mbuo domh mienh zoux ndaangc mi'aqv. Mbuo domh mienh dorh jauv, mbuo domh mienh bun ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei buoz-hungh dauh oix zuqc mingh haaix bung. Se gorngv mbuo mv hnangv nor jangx, Nzunc baav mbuo haih bungx ndortv mbuo nyei gong. Mbuo maaih jienv gu'nguaaz mbuo zungv mv jangx taux gorngv mbuo oix hnangv haaix nor dorh, oix hnangv haaix nor tengx ninh. Se gorngv mbuo hnangv nor bungx njiec fai guangc mingh nor, dorngx mbuo mv liuc leiz Ziouv bun mbuo nyei fu'jueiv, benx yietc norm fu-sux Ziouv nyei gong. Mv baac mbuo mv funx gorngv naaic longc jienv. Hnangv naaic ziex nzunc fu'jueiv hlo daaih, fu'jueiv zoux sic bun mbuo zuqc baaic hmien, zoux bun mbuo zuqc nzauh, zoux bun mbuo zuqc nyiemv. Mv baac naaic se mv zeiz gorngv fu'jueiv ganh oix zoux. Naaic se zinh ndaangc mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor njaaux ninh daaih. Mv gunv meih hiuv mv hiuv, mv gunv meih oix maiv oix, mv baac jangx jienv oc, dongh meih zoux nyei yietc zungv fu'jueiv duqv nzengc daaih. Liuz fu'jueiv haih zuotc meih mbu'ziex nyungc mbuo mv hiuv. Mv baac dieh hnoi ninh maaih liuz fu'jueiv, maaih liuz jaa, mbuo ziouc buatc gorngv ninh zuotc ndongc haaix nyei camv, fai ninh guangc ndongc haaix nyei camv. Mbuo baamh mienh, dauh dauh mienh zungv zuotc nyungc daaih. Hnangv naaic meih zuotc nyei nyungc se haaix nyungc? Liuz meih bun njiec nyei nyungc zeiv se benx haaix nyungc nyungc zeiv? Meih zuqc hiuv taux norm dorngx. Mbuo zoux nyei haaix nyungc yaac zeiz, za'gengh huaah duqv zuqc nyei fai? Dongh mbuo hnangv nor zoux liuz nqa'haav hingv aengx haih maaih ziex nyungc cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo mangc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zuqc buatc gorngv naaiv se Ziouv bun daaih. Ziex nzunc mbuo domh mienh mv duqv ei jienv naaiv njaaux, mv duqv ei jienv hnangv nor dorh mbuo, mbuo ziouc mingh guaix ninh mbuo. Mv baac gengh zien mbuo longx-longx nyei hnamv, mbuo zungv horpc zuqc korv-lienh ninh mbuo, weic zuqc domh mienh mv duqv hoqc, domh mienh yaac mv buangh jiex naaiv nyungc sic. Haaix nyungc yaac zeiz, da'faanh yie mv maaih, yie mv haih bun meih. Yie oix bun meih se dongh wuov yie maaih nyei hnangv. Meih ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv meih maaih haaix nyungc. Domh mienh bun haaix nyungc meih, meih nzipc duqv haaix nyungc domh mienh nyei eix leiz daaih, liuz meih aengx oix bun njiec fu'jueiv nyei naaic dongh haaix nyungc eix leiz, naaiv yiem mbuo ganh ginv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx jienv meih, tengx jienv mbuo yietc zungv, bun mbuo zoux domh mienh nyei mienh mv la'kuqv mbuo nyei gong-buonc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei gong za'gengh jienv haic. Mbuo mv dungx zoux daaih bun fu'jueiv haiz mbuo nqemh ninh mbuo. Mv dungx zoux daaih hnangv jangx mbuo zoux doqc ninh mbuo nor. Yaac mv dungx zoux daaih hnangv jangx mbuo maiv a'hneiv, maiv hnamv ninh mbuo. Zoux daaih hnangv jangx ninh mbuo benx yietc laanh mienh dongh waac cuotv seix daaih la'nyauv haic mbuo, torngv haic mbuo nyei jauv, torngv haic mbuo nyei m'zing. Mbuo domh mienh zoux nyei mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux cuotv mingh fu'jueiv zieqv duqv mbuo hnamv ninh mbuo nyei fai oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Liuz jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo maanc aengx gorngv jienv mingh. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Hnangv naaic mbuo baengh orn nyei yiem. Tin-Hungh gorngv zien, ninh korv-lienh yietc zuangx baamh mienh. Ging-Sou gorngv jienv sienx nyei mienh ziouc maaih baengh orn, ziouc korv-lienh gauh paaiv dauh ninh nyei ndoh dorn. Oix haih duqv baengh orn, sienx ndoh dorn nyei waac njaaux mbuo. Buatc mbuo kouv gauh kungx buangh nzauh zoux ganh hnyouv mingh. Ninh tengx bun zingh laengz dorh mingh faaux mbuo zipv buo. Guangc mbuo henv gauh sienx daaih lauh maiv haih tengx mbuo. Hoic maengc nyei zuiz guangc mbuo, sung mbuo daaih lorz Yesu. Zaux gauh hnyouv mauv, hnamv doic daaih ceng mbuo nyei. Njoux Ziouv oix ceix fuqv meih, yietc zeiz oix hnamv Tin-Hungh. Zaux gauh nyouv mauv, hnamv dauh haaix dauh haih tengx, zuiz-nyiex Ziouv daaih benx sung, tengx mbuo se Ziouv Giduc. Maiv dungx hnamv taux lorz jauv simv biauv Yesu, oix gan jienv daaih fu-sux Ziouv Yesu, ninh sienx hnamv nyei. Ging-Sou gorngv zien sienx nyei mienh haih duqv njien-youh. Zoux jien zoux lauh duqv njien-youh yaac gengh a'hneiv. Taux leiz-baaix hnoi, mbuo doic daaih ceng mbuo nyei Njoux Ziouv haih ceix fuqv meih, yietc zeiz oix hnamv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 50000。